So I'd like to hand over now to Dr. Rita. Please, the floor is yours. Microphone is yours. Can you hear me? Yes. I will speak from here because this podium is made for men. You would not be able to see me. I can show you. Anyway, so, yes, أنا بدي أحكي باللغة الإنجليزية لأني مضطرة. Should I? Okay. لأني مضطرة. I will be speaking in English, the scientific language of the resilience debate. فيش حل. Bringing the Palestinian voice into that very convoluted debate on resilience that is found in the international literature. The words sometimes cannot be translated effectively from English to Arabic to French to Spanish, as concepts are part of context and culture. Think of هم, or think of غم, or think of سمة بدن, أو انفش غلنا. It would take several words in English to explain the meaning, and even then. And that is why this presentation is in English, because we cannot find an appropriate word for what resilience means in Arabic that is not debatable. At the Institute of Community and Public Health at Birzeit University, where I am on the faculty, we have been grappling with the notion of what is called resilience, and I maintain what is called, and its individual and collective characteristics and components, as manifested in the Palestinian context of chronic exposure to Israeli settler colonialism and violence. Our conceptualization is derived from the daily, من يوم ليوم, informed by our lived experience as Palestinian academics who are also part of community. By conducting research among various Palestinian groups and by linking our work to theories largely generated in Western countries. But we soon realized that there was a tension between the theories generated through our own empirical research and the theories emerging in the international literature. First, all too often, Palestinian resilience is overrated and sometimes used as a means of avoiding, acknowledging, and addressing the issue of injustice to Palestinians with humanitarian and international support divorced from the calls for justice. But at least resilience implies what is right instead of what is wrong, often identifying and describing Palestinians in dichotomies as either terrorists or victims, and we do not accept these labels, or by counting dead bodies, injuries, and disabilities. To us, the dead are 100% dead, and while addressing the needs of the injured and disabled, what we must attend to is to the living, the survivors of war, all of those, including us academics, who oscillate on a continuum of ease, dis-ease, back and forth, daily, depending on the degree, severity, and chronicity of violation, and capacity to endure and resist our definition of what resilience is about. Resist, not just going back to where we are, as the engineering term means. We conceptualize resilience as a very fluid concept, which cannot mean the same thing in all contexts. Drawing on the work of the French sociologist Bourdieu, we relate the attributes and effects which resilience produces to habitus. Habitus is a very interesting term. It's not only about environment, it's about environment, social relations, being. It's that context within which we live daily, okay, for which it is intended and on which it operates. This necessarily means that resilience and its manifestations have to be context-specific. Resilience, furthermore, is a dynamic process, and in our context, it is embedded in agency, in everyday practices, and how much we relate to our context. Perhaps contrary to what is believed, active, non-violent political participation of young Palestinians agency addresses the daily humiliation of Israeli military occupation by restoring dignity. And this can protect young Palestinians from engaging in more serious acts. In a recently completed study on young Palestinians 18 to 29 years old we completed, a main finding was that young people revealed two main domains of inclusion-exclusion: Israeli military occupation and the internal Palestinian domain. They reported that they did not feel excluded when it comes to resistance to Israeli colonization of Palestinian land. Everybody else is excluded, so what's the point? And because they have been mass mobilizing sporadically and consistently without any links to any political party. The restoration of their dignity entails working to end Israeli military occupation and Palestinian political factional divisions. Some revealed what many understand, that agency and dignity are also collective notions, not only pertaining to individuals. But they also reported being excluded internally, with a very high level of unemployment at 55% according to the Palestinian Central Bureau of Statistics, among those who have bachelor's or more education. That their confidence in the Palestinian governmental institutions and political parties is very low. And with this little trust, with little trust other than with family. I must remind you that trust is an important component of social capital which can contribute to resilience and has been eroded. The division has been catastrophic. We also know that resilience can be episodic, depending on context, even in the same country and culture. Another study focusing on the wives and children of Palestinian political prisoners in Israeli jails demonstrates that when the National Liberation Project is the principal glue which maintains the nation together, for example, as with the first uprising, individual and collective resilience are high, and communities actively support prisoners and their families. يسلم ايديك، شكرا. مرشحة من كتر البرد هون. والتدخين. Okay, شكرا شكرا. When the national project's glue declines, as has happened as a result of the Fatah Hamas split, collective resilience and communal support declines, and the resilience of prisoners and families declines as well. In the Palestinian context, exposure to chronic violence is a shared experience. This shared experience and its process and supporting each other gives ordinary Palestinians a sense of wellness. People are not isolated or atomized. مش زي الغرب، الغرب بيصير في عندهم trauma بكونوا لحالهم بين اربع حيطان. احنا دائما حوالينا ناس، هذا منيح وعاطل. We are supported by networks, neighbors, and communities who also assist in accessing a range of resources, social capital, to help them endure violation and remaking life as normal as possible after each attack of violence. That is, we normalize the abnormal, which is, by the way, good and bad. And this is another aspect of the capacity to endure and resist. There is also the notion of symbolic capital, the collective knowledge and recognition that the moral imperative is that of the Palestinians. We are the occupied and Israel is the military occupier, the aggressor and colonizer. This too helps in maintaining the capacity to endure and resist exposure to political violence. It also assists in sustaining well-being despite the harsh realities of life, and a peculiar brand of optimism despite hardship is also a facet of resilience in our situation. Pessimism, المتشائم, is our characteristic as a nation. Written about a novel by Emil Habib, the late Palestinian writer and novelist. We are both optimistic and pessimistic at the same time. It's about the mindset, the way we think, derived from habitus, and the collective experiences which is imprinted in the national consciousness. This mindset has been shaped by what Palestinians and Arabs call the 1948 catastrophe, Nakba. As the anthropologist Veena Das notes, the past informs the present. In the Palestinian case, the past, the Nakba, informs the future, not only the present. It is imprinted in our consciousness. We live in threat and fear of expulsion, dispossession and dispersion, and are ready to be evicted, as has happened to the nation in 1948 and also during 1967. Some have become refugees twice, and others 3 times, such as the Palestinian refugees living in Syria. This experience and consciousness led us at our institute to first develop a measure we called fears and threats. We later on discovered that it's the same idea like the human insecurity measure to explain the Palestinian predicament. These observations raise important questions. To begin with, recognizing that individual differences do exist, our experience indicates that context can play a very important role in strengthening or weakening resilience. It indicates that the use of certain terms, as we sometimes find in the international literature, is problematic. In fact, we raise questions about what adaptation is, or coping methods for that matter. To those of us survivors of war with no end in sight, adaptation is not a useful concept. Adaptation in Arabic means accepting without doing much, or doing something but not touching the root cause of your problem. It is too accommodating, too passive, and lacks the fundamental aspect of the Palestinian capacity to withstand and endure almost 100 years of exposure to political violence. Not 50 years, it's 100 years since the British mandate. Since the Balfour Declaration. And imagine, the British mandate decided to give a land it did not own to people that come from elsewhere, under the rubric of a land without people for a people without land. I have a family tree beginning from 1636, and so many other Palestinians have. We've always been there. What happened is unbelievable. This is why we think that the notion of capacity to endure and resist is more applicable and more explanatory than resilience given our situation and our mindset. We think of it as all of these combinations, that is the notion of sumud, which is sticking to the land, withstanding political violence, while going on in resisting oppression and subjugation. Now, the capacity to endure and resist is not linear with cause-effect characteristics and does not exclude feelings of distress, low quality of life, feelings of humiliation. In other words, this capacity to endure and resist is both protective but also frustrating. And we need to recognize that we get frustrated sometimes. On the whole, the concept of resilience noted in the international literature is far from clear. Since there is no consensus on what it means, what they mean by resilience. In addition, the various conceptualizations of resilience cannot be applied to all contexts. They ignore the key component of communal care and support, the collectivity of exposure, and also the collectivity of the healing process. This is why international and local organizations providing care with an overemphasis on individualized interventions, which overlook the presence and workings of collective resilience, simply fail. They fail to build on existing social capital and social solidarity within communities. They fail to build on already existing capacities among individuals within groups, and sometimes, as we have witnessed, they also can do some harm. Foucault, the famous philosopher, French philosopher, once noted, to conduct a critique, there is a need to include in the critique what he called disqualified or subjugated knowledge. The knowledge that Palestinians and surely other excluded groups have accumulated over time, combined life experiences and scientific research, reframe issues and redefine concepts in ways that are compatible with their realities. Such knowledge has for long been placed in the category of disqualified. Because we say it, we're Palestinians, it cannot be right. Alternatively, Palestinian knowledge has also been subjugated to the production of knowledge in Western countries. What needs to therefore be done, and is being done, is to work together in a universal effort to try to understand what resilience is about in our context, given that our understanding of this concept is still very limited. What needs to be done is to work towards alleviating the daily suffering of Palestinians while recognizing the injustice which has befallen us. This recognition of injustice and working towards its removal is a key component of resilience building in the Palestinian context. Where do we go from here? The do's and the don'ts. 1, support the economy, especially the employment of young people. Vital for their functioning and can dampen anger and disillusionment. It can allow young people to work, earn income, and get married, and make their own families, and live lives like adults. Otherwise, they would remain stuck in transition to adulthood with no end in sight. 2, continue supporting occupied Palestine. Please stop asking for my financial sustainability. It cannot happen as long as Israeli rule is there. Think institutional and personal sustainability instead of only individual. Support institution building and strengthening and the education of the future generation. 3, support the educational system and help in linking education at all levels to concepts and skills required by the economy. This means a lot of support to schools and to universities. 4, do not bring in programs developed elsewhere and impose them on the Palestinians. Conduct needs assessments and support research so that communal needs can be addressed appropriately. 5, do not keep changing agendas, زهقنا. In line with global needs. Palestinian needs are specific and must be considered beyond global agenda. Think of the MDGs and now the SDGs. They don't make sense in the Palestinian setting. HIV AIDS, nothing. Education have high level. Infant mortality is low. We don't have malaria. And it goes on and on. They are not relevant to Palestinians. We need something to take into consideration our context of colonization. and our need for justice. Sixth, do not intervene yourselves and force the victim label of Palestinians. Work with communities, local groups, and support them to do what is needed. Maintain the Palestinian agency. And finally, do not divorce humanitarian aid from the calls and work for justice. Above all, Palestinians need freedom, freedom. They need sovereignty, and they need self-determination. Thank you very much. Thank you, Dr. Rita. I think this was a very It's on. Yeah. Thank you. This was a very healthy reminder to all of us, I think, that this context does not look like any other context anywhere else. And we have to appreciate and respect the sort of specificity and uniqueness of this context. I think also very important, you caution us against using the concept of resilience too easily. And also you said, do not overstate the resilience of Palestinians. There are limits. Also, your way of emphasizing the agency, the dynamic dimension of Sumud, is something that has characterized the Palestinian communities over these decades and decades of not achieving independence and not being able to decide on their own affairs. I think this was a very important contribution. We need to take it with us, and your do's and don'ts, I think a good summary of what can then also be taken into the continuing sessions. So thank you. Now, Mr. Abu Shah, would you like to take the floor? بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير، كل الاحترام للحاضرين جميعا. شكرا لمن قام بترتيب هذا المؤتمر. اسمحوا لي بدي أتكلم في الأول كإنسان فلسطيني قبل ما أتكلم كإنسان مسؤول في الحكومة الفلسطينية. رجعونا في التاريخ شوي نعرف ليش أصبحنا محتاجين إلى هذا المساعدة والدعم. وأحيانا يأتي الدعم لنا تحت اسم humanitarian، وإلى حد ما بمس كبريانا. إحنا ضحية لمجتمع أرسل لنا من لا يريدونهم ليعيشوا في بلدنا ويحولون إلى مجموعة من الطالبين للدعم وللمساعدة حتى مجرد أن يستمروا في الحياة. إحنا الفلسطينيين عندنا كبرياء وبنستاهل أفضل من ذلك. مع كل الاحترام، أنا بعبر عن الغضب في بعض الأحيان، وبعبر عن الشكر والتقدير لكثيرين من أصدقائنا في هذا العالم اللي فهمونا واللي تعاملوا معنا باحترام وبتقدير، واللي بيعرفوا لما بيقدموا لنا المساعدة إنهم هم أحيانا بكفروا عن ذنب وجهوه نحو أطفالنا وأبنائنا في الماضي. على العموم، كمسؤول في الحكومة الفلسطينية بدي أضع أمام حضراتكم بعض الصورة مختلفة قليلا عما صار حديث اليوم من الصبح حتى الآن عنه. احنا في الوقت الحاضر خلينا نتكلم على الضفة الغربية وغزة والقدس. احنا الفلسطينيين قوة عاملة في الوقت الحاضر 1,300,000، في منهم حوالي 200,000 تقريبا يعملوا في الحكومة في القطاع العام. في أيضا قريب 200,000 يعملوا مضطرين نحن أن نقبل ذلك. وراء الخط الأخضر في المستوطنات بقي 900,000. من 900,000 في 500,000 بيعملوا، بعضهم حتى بيعملوا بطالة مقنعة، لكن في 400,000 بلا عمل وأكثرهم خريجين جامعة. هذا أدى أن الإحصائيات تقول أن 320,000 أسرة في غزة والضفة الغربية والقدس تعيش تحت خط الفقر. كل هذه المساعدات اللي قدمت لنا منذ أوسلو حتى الآن لم تغير في واقع أن وزارة الشؤون الاجتماعية الفلسطينية منذ 10 سنوات كانت تقدم الدعم ل40,000 أسرة، الآن صارت تقدم دعم ل160,000 أسرة. معناها أن الصورة أسوأ مما كانت في الماضي. الدعم الذي يقدم لحكومتنا في الوقت الحاضر دعم يتضاءل يتضاءل يتضاءل، بحيث أنا بدي أقول للجميع الحكومة الفلسطينية في الوقت الحاضر تعتمد على نفسها تقريبا أكثر من 90%، وإن كان للأسف الشديد كل برامجنا الاستثمارية معطلة. Running cost. هذه الصورة لازم المجتمع الدولي يعرفها، ولازم الدنيا احنا كمان عرب وفلسطينيين واصدقاء كلنا نعرف هذه الحقائق. طيب انا كحكومة فلسطينية في الوقت الحاضر بدي اواجه مشكلتين، الفقر والبطالة. الحكومة الفلسطينية مواردها محدودة، مواردها قليلة، لا تستطيع ان تعطي وظائف لاحد. احنا عندنا حتى ترهل وظيفي. كيف انا بدي اعطي وظائف لهؤلاء 400,000 اللي هم عاطلين عن العمل في الوقت الحاضر؟ والمشكلة يا اخوان يا اخوات، الانسان الذي لا يعمل مش مشكلة اقتصادية بس، اخلاقية وانسانية ونفسية واجتماعية ودينية ووطنية. الانسان منكسر امام زوجته واولاده والشارع وصاحب البيت وصاحب المقال. هذا الوضع يستشري في بلدنا منذ فترة، واحنا في الحكومة الفلسطينية للأسف لم نتمكن من ايجاد الحلول حتى هذه اللحظة. فقر وبطالة، فقر وبطالة، وتزداد الصورة سوءا، والمجتمع الدولي يتحدث عن حلول. أنا أعتقد الحل الأبسط والسهل إنهاء هذا الاحتلال البغيض، ونعيش بكرامة، وأولادنا في الخارج إمكانياتهم المالية تسمح لنا أن نعيش بشكل ممتاز. لكن للأسف هذا في الوقت الحاضر في المنظور مش قادرين عليه. طيب، ليس لدينا الآن حل، وأنا بكلم الإخوان في أصحاب الأوعية الاقتصادية في العالم الإسلامي والعربي والدولي، إلا بالتشغيل لشبابنا بدلا من التوظيف. وهذا الطريق اللي سلكته دول أخرى قبلنا. الصين فيها 800 مليون يد عاملة ونسبة البطالة 4% بسبب المشاريع الصغيرة. لما أتكلم عن المشاريع الصغيرة بدي أحكي القصة ببساطة على النحو الآتي. إحنا أنشأ لدينا في فلسطين صندوق اسمه الصندوق الفلسطيني للتشغيل والحماية الاجتماعية منذ سنة 2003، لكن الصندوق كان غير قادر على العمل بسبب نقص الإمكانيات. صار في دعم لصندوق بديل اسمه DEEP تابع لل UNDP. شكرا، عملوا خلال السنوات الماضية جهد عظيم، جزء كبير كان منه للاسف رايح على حاجة اسمها donations، منح مش تشغيل. هذا الموضوع اللي احنا الان ضده تماما. فاخوان اصدقائنا الايطاليين اعطوا لهذا الصندوق السنة فقط، هذه السنة 20 مليون يورو، اول دعم حقيقي. وهذا المال بدأنا نستعمله. بتقديم قروض صغيرة. أنا بصفتي وزير عمل، أنا أيضا رئيس مجلس إدارة مؤسسة فيها مجموعة من الكفاءات العالية من ثلاث أطراف، من الحكومة ومن العمال ومن أرباب العمل. بدي أحط أمامكم الصورة على النحو الآتي. أنا المليون دولار بيعطوني 70 قرض، كل قرض حوالي 15,000 دولار. مشان أعمل أنا ال70 قرض 700 قرض بدي 10 ملايين، بدي أعملهم 7000 قرض بدي 100 مليون، بدي أعملهم 70,000 قرض بدي مليار دولار. ال70,000 قرض بيشغلوا لي 250,000 من أبنائي الغير قادرين على العمل، العاطلين. بيعمل عندي تغيير حقيقي في حياتنا الاقتصادية. المليار دولار مبلغ بالنسبة لنا مبلغ كبير، وبالنسبة للعالم مبلغ ليس كبير. هذا هو الطريق الأمثل مشان يصير عندي أنا في البلد صمود. هذا الطريق الأمثل مشان أنا أستعمل المال استعمالا رشيدا، مش أستعمله من أجل فقط to waste to spend، لا أنا بدي invest. هذا الحل طبعا، هذا الصندوق اللي هو احنا بدأنا فيه بده يعمل عدة حاجات، أهمها تأهيل الشباب ليصبحوا قادرين على إدارة مشاريع. إذا أنا عندي شاب أو شابة تخرج من الجامعة بيعرف يقرأ كتب كويس، لكن كيف يستطيع يعمل مشروع؟ كيف يستطيع يعمل شركة؟ يشتري مواد خام، يشتري قطع غيار، يشتري معدات، يعين موظفين، يفتح حساب في بنك، يتعامل مع الضرائب، يتعامل مع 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 الحكومة والاجهزة اللي حوله. هذا الموضوع بالنسبة لنا بدلا من اني انا اعلمه حرفه، بدي اعلمه، بدي ااهله ليتحول الى رجل او رجل او سيده اعمال. هذا احد الاشياء اللي احنا الان في وزارة العمل الفلسطينية مهتمين بان نبذل مجهود جاد في هذا الموضوع وفي هذا الطريق، لانه ليس لدينا طريق اخر لحل مشاكلنا. الموضوع الثاني، الشباب اللي درسوا دراسات مش متوائمه مع احتياجات السوق، واحنا للاسف بسبب كثير لاسباب كثيرة، وهي السيد وزير التربية والتعليم والوزارة تحاول تعدل وتغير، لكن عندنا 80% بياخذوا شهادات دراسات انسانيه. هؤلاء الناس مع احترامي الشديد ما مش مطلوبين في السوق. فبدنا نعمل لهم عملية تاهيل، واعتقد انا بدي استفيد من تجارب كثيرة، بعضها هنا في الاردن، بعضها في تونس، بعضها في الهند، بعضها في كينيا، بعضها في جنوب افريقيا، انه كيف احول انا هذا الانسان، هذا الشاب، هذه الشابة الى انسان يتوائم بقدراته مع احتياجات سوق العمل. انا لا اريد ان اطيل اكثر، هذا الموضوع حبيت اتحدث باسلوب واقعي عملي. انا خلفيتي businessman، انا جيت على الحكومة وافدا مش متشبثا، وبتمنى بتمنى لبلدي ان تصير الامور بهذا الاتجاه. احنا الان ايدنا ممدوده للعالم الاسلامي، لاصدقائنا في جميع انحاء العالم. نريد مليار دولار. المليار دولار خلال 3 سنين بيعملوا لي 250 ألف وظيفة. وإحنا عملنا صندوق في كل الوسائل العلمية الحديثة حتى يتم إدارته على أحدث الوسائل القطاع الخاص الموجودة في العالم. وأي جهة بتقدم مساعدة، لو كانت من الدوحة في قطر أو كانت من ألمانيا، يستطيع من برلين أو من الدوحة يعرف المال اللي أرسله من خلال الوسائل الحديثة وين موجود، مين استلم الفلوس، شو صار في المشروع اللي أخذه، هل المشروع ماشي، هل بدي يسدد، احنا بندور على revolving loans، هل بدي يسدد الأقساط إن شاء الله الأمور ماشية جيدا، بدي يحقق نتائج إلى آخره. هذا الموضوع احنا حريصين انه ناخذه بطريقة شفافة، بطريقة محترمه، بطريقة مقنعة، convincing، حتى كل الناس يعني يساعدونا في تحقيق اهدافنا. هذا اعتقد الطريق اللي، لانه انا نسيت بعد ما شفت الاخ سمير حريره تذكرت انه الحكومة ما بتقدرش تعطي وظائف، والقطاع الخاص بسبب الاجراءات الاسرائيلية اللي ما حدش غايب عنه اصبح ضعيف وهش وغير قادر على منح وظائف. احنا عندنا 90% من مؤسساتنا الاقتصادية بتشغل اقل من 20 عامل واغلبها عائلية. مؤسسات كبرى للاسف ممنوع، وبالتالي الحل المؤسسات الصغرى. المؤسسات الصغرى هي طريقنا للصمود، هي طريقنا للاستعمال الامثل للموارد والمال، بدلا من اني انا اعطيها احيانا لبعض الناس مشان يكذبوا في الشوارع. هذا كلام معيب ومحزن ولا يجوز. كل الاحترام لكم جميعا، شكرا جزيلا، ارجو ان اكون اطلت عليكم. Thank you, Minister, for taking us into the very real and concrete world that is your responsibility and your area of action, and the importance, your emphasis on the importance of jobs, employment, and the eroding consequences of being unemployed and being unemployable or unemployable, and the fact that the skills that are being obtained now in the society in Palestine through the education system, but I think also by us, the international community active in Palestine, the skills acquired by Palestinians working with us may not necessarily be those that are needed in Palestinian society. I think this is an issue that we need to remember. Thank you. And also what you say about the need to invest in retraining those who are not employable at this stage. Clearly this could be an element in the resilience building approach and strategy. We have a few minutes, I think, Sufyan, and we'd like to invite the floor. If anyone, do we have mics that can be passed on? Yes. So anyone who would like, please, the gentleman at the back. Good afternoon, everyone. My name is Malik Abu Falah. I'm working for EcoPeace Middle East in Beit Lahem. I have some questions in terms for the resilience in terms of water and sanitation. And this question directed to Mr. Shiro, and the connection between the resilience in agriculture and the water situation in the Jordan Valley. And I think you remember the visits that we had done to the Jordan Valley. I would recommend to mention that and show this is as an example in the context of occupation and the Area C. Also, I have a comment to the doctor from Birzeit University about the financial sustainability. I think we can have financial sustainability as people, even under the occupation. This should not be the thing that we count on our failure of sustainable financial situation. We are a young country, and I think the next 5 years we can reach to that. My last comment is about the 1 billion USD that His Excellency, the Minister of Labor, is asking for. My recommendation until the time that we can fundraise this money is to decrease some not required money that we are spending for the Palestinian government, such as, you know, these miscellaneous, luxury stuff, and to relocate the money from some parts in our budget to another part, such as increasing employment. One example is to move from security to the Ministry of Labor. We have a big bunch of money going for security. Why not move this money all the way for institutional development projects that will affect all of us? We're talking about 42% of unemployment, and I think as a young professional working in Palestine, I think there is a hope with our current money. Yes, we're looking for 1 billion, maybe in 5 years we can fundraise this money. Maybe less, I hope so. And I believe that our financial system is so strong to be trusted. We have high level of transparency and high level of integrity. But until that time, why not relocate the money from one side to another? Thank you very much. Thank you. So those were three questions. I think we better, so we don't forget them, I think we should respond immediately. Shiro, would you like to take the first one? Water, the role of water, Jordan Valley agriculture. My reply is very simple. I mentioned land not to make the discussion technical, but it's clear that in dry area, land without water can do very little agriculture. And if it does very little agriculture, it's not possible to produce an income. And without income, people cannot stay there. And so forget about the smooth. Okay, now water is the precondition for land to remain productive and so to remain under possession. I think Jordan Valley is one of the areas where this is more critical, but it's not the only area. We are continuously struggling in order to maximize the possibility to valorize all the resources that are there. This is not something that we can do alone. We do it together with the UN. In this moment, we have a strong advocacy to get permission for 200 wells that need urgent maintenance. We welcome collaboration with all those from all parties that can help this. Thank you, Ciro. I think an excellent issue to be continued in the Area C group later on. Dr. Rita, financial sustainability. I'm not sure I fully understood the question, but maybe you did. Very quickly, it seems it's an assertion, and that's subject to big debate. And okay, that's your assertion, it's fine, but I can guarantee you, if there is an invasion of the West Bank and Gaza, everything falls apart and we have to rebuild again, which means we cannot be sustainable that way, precisely because of settler colonial political violence. And we've seen that over and over again, especially in the Gaza Strip. Thank you. Yes, yes, you did make the point that don't think about sustainability here as you would have done in other contexts, because we are in a special situation. So, Minister, would you like to comment on, could we reallocate resources from between areas? أجاوبه بالعربي الأخ أظن من بيت لحم هو اللي تكلم. يعني موضوع الأمن عندنا في مناطقنا موضوع حساس وحيوي مهم. احنا شعب في أوضاع غير مستقرة، نحن تحت الاحتلال وعندنا ظروف بتجبرنا انه جزء مهم من مواردنا نخصصه للأمن. أما فيما يتعلق في موضوع تدبير التمويل، يعني إذا كان فشلنا في الحصول على تمويل من الخارج، ممكن كمان إحنا لن نعدم وسائل إنه نجد تمويل من الداخل، لكن حيكون بشكل أصعب وبشكل مش حيوفي احتياجاتنا. وفي يعني أنا بدي أضيف للعبارات اللي حكاها السيد على موضوع الزراعة في منطقة الأغوار. الأخ الكريم اللي سأل، هاي وزير الزراعة الفلسطيني موجود. في عندي أنا مستثمر مستعد يزرع 250 ألف شجرة نخل في الأغوار الفلسطينية، بس محتاجين ماء. وهذا المشروع كفيل يشغل 30 ألف عامل ويعطينا إيراد يصل إلى نص مليار دولار في السنة بعد عدة سنوات، لكن ما عندناش الماء لأن إسرائيل منع عنا. شكرا. Yeah, thank you. We have now, I think, at least three people who want to ask a question. First, the lady on the second row here, please. Thank you very much, Silvia Osterreich from Norwegian People's Aid. Just one observation. Thanks for the very, very interesting presentation. And I just would like to underline that we, from our organization, totally agree that to define resiliency needs to be done together with local groups doing research, applied research and needs assessment. But it has not been mentioned, and this is what I would like to raise, that this needs assessment has to be ensuring the participation of women and children, because they have a big amount of disqualified knowledge that is very often is not taken into account. So just that observation. Thank you. So we take this as a comment. Let's remember the importance of participation when we talk about building resilience. There was a, yes, a gentleman just sitting near the light. Hello. Why does this always happen at these kinds of sessions? مرحبا. أنا رباح دبر من جمعية الهلال الأحمر الفلسطيني. هذا النقاش الدائر الآن يذكرني بنقاش حدث قبل 3 سنوات في عندنا في فلسطين، عندما دعت مؤسسة التعاون إلى مؤتمر دولي، كان عنوان دولي، لمناقشة هل يمكن إجراء تنمية حقيقية تحت الاحتلال أم لا؟ وكانت النتيجة إجراء تنمية حقيقية مستدامة تحت الاحتلال هذا غير ممكن أبدا. وتم استعراض العديد من التجارب، وكان من ضمنها التجربة الهندية. وكان الحديث في حين عن تنمية تعزز الصمود. يعني صحيح احنا بالمعنى النضالي والسياسي والوطني مجتمع صامد، ما في لنا غير هالوطن وصامدين فيه، لكن بالمفهوم الشمولي للصمود، بغض النظر عن التعريف الاكاديمي لل resilience، البعض بالعربي بيكون مجتمع مرن، مجتمع عنده قدرة على التحمل، مجتمع صامد إلى آخره. بغض النظر عن هذا التعريف، إلا أنه في مجموعة أسس، مجموعة مواصفات تتوفر، يجب أن تتوفر في أي مجتمع عندما نقول هذا مجتمع صامد. أولا، هل هو الصوت عالي؟ Okay. Yeah, do you want to make a question? Please, there are many who would like to ask questions and we have limited time. So لا مش question، بس خلينا نكمل بالنقاط التالية. Okay, but عشان نقول هذا مجتمع صامد بسرعة شديدة، يجب أن نكون مجتمع صحي، واعي، متصل، مترابط، منظم، متماسك، لديه فرص اقتصادية، قادر على إدارة موارده الطبيعية، ولديه بنى تحتية جيدة قادر على الحفاظ عليها وصيانتها. أعتقد تحت الاحتلال أن معظم هذه الشروط غير متوفرة في مجتمعنا الفلسطيني. شكرا. Thank you very much. Yes, gentleman, yes. مساء الخير. أنا بدر زماني من منتدى شارك الشباب في فلسطين. يعني يمكن كل يوم بسأل حالي سؤال من 2008، وبتفق مع معالي وزير العمل يمكن حكى بالواقع بلغة الناس، بلغة أهل غزة. لما 52% من الشباب في 4 استطلاعات علمية وبحثية بيعبروا عن خيبة أملهم من الأوضاع الهائلة والأوضاع السياسية الصعبة اللي عم بيعانوا منها الناس. 52% تخيلوا من هذا المجتمع الفتي اللي بشكل 30% بحكي لك إحنا خائبي الأمل، إحنا محبطين، إحنا مش شايفين المستقبل. في 2009 كان في عندنا تقرير مهم وأثار وجهات نظر كثيرة، كان اسمه الشباب في فلسطين فرصة أم خطر محدق. أنا يمكن أجى اليوم اللي أجدد هذا النداء، أقول لكم هذه الفرصة ستكون خطر محدق للإخوة الوزراء اللي موجودين. يعني أنا مبسوط اليوم شاعر مجلس الوزراء معنا، ينقصه فقط دكتور رامي. هذا الخطر فعلا اليوم في هذا المؤتمر أنا بقول لكم سيكون محدق إذا لم نتحرك، وأعني بالمحدق تروا ما يجري في العالم العربي. هذه الطاقة الهائلة والكامنة إذا لم يتم استغلالها إحنا في مربع الخطر، وفعلا إحنا دخلنا في مربع الخطر. النقطة الثانية، لا يمكن الحديث عن أي مجادلة أو مفاوضة أو وضع مع الاحتلال في مناطق C إلا بالاشتباك المباشر. ما في مجال. اللي بقول لي بدي أروح آخذ من الإسرائيليين إنجازات وبدي أعزز صمود الناس في مجال الزراعة بده يشتبك مع الاحتلال. أنا بدي أكمل على تفضلته يا معالي الوزير، أنا بعرف حقائق عن زراعة النخيل مذهلة. طب يا أخي خلينا نحفر آبار، وين معالي وزير الزراعة؟ نحفر آبار في منطقة ألف وننقلها على C. صح؟ مزبط؟ لا مزبط. وحصلت وأنا لدي وقائع في الأغوار، خليني أنقل المي من مناطق ألف لمناطق C. من بايا سيدي. لابد من الاشتباك. في إخوة بيعرفوا إحنا بنينا قرية الشباب قبل 5 سنوات، لما بلشنا نشتغل فيها على منطقة C كل الناس حكت لنا حتنهدم بكرة. اليوم هاي القرية في 8 شهور خدمت آلاف الناس. كان بالإمكان إنه إحنا نخاف. أنا بقول لكم تعزيز الصمود والمنع والتغيير تحتاج إلى مواجهة مباشرة مع الاحتلال، تحتاج لجرأة من الحكومة الفلسطينية. مش حنخسر شيء، ما إحنا خسرانين كل شيء. هذا هو الصمود. وساعتها بحكي للناس ازرعوا أرضكم واشتغلوا، ساعتها أنا بخلي الناس موجودة في بلدها. ودائرة الشباب لابد من التفكير فيها بشكل شوي مختلف وجدي، وهذا ندائي اللي يمكن بتصور بيعبر عن كثير من شباب فلسطين. شكرا لكم. Thank you for this intervention, the emphasis on youth, and also that we cannot work under occupation if we are not prepared to take risks. And I think this is also a message to donors present here. Please. صباح الخير، بسام ولويل، أنا رئيس الاتحاد العام للصناعات الفلسطينية. يعني بدي أحكي على السريع، نقاط على السريع. أول نقطة، يعني إحنا في هالمؤتمرات وكأنه زي مرة دراسة شفناها، شو بدنا نعمل تنمية من هون لسنة 2030، وكأنه الشعب الفلسطيني قدره إنه بده يضل هذا الاحتلال موجود على أرضنا. يعني خلينا نحكي أن هذا الاحتلال يجب أن يزول على الأقل، يعني ما احنا عارفين ممكن ما نقدرش، بس يعني بدناش هذا الاحتلال هو اللي عم بشرم وعم بقتل عم بقتل. ممكن قضايا علاقة بالتنمية، نقدر نعمل خلينا نقول مقاومة. خلينا نحكي، الدكتور مامون حكى شيء مهم، مشكلة في الاقتصاد، مشكلة في 3% 4% شركات كبيرة لم تعد قادرة على انها تعزز يعني العمالة وكذا وتحل مشكلة 400,000. 97% متناهي الصغر وصغيرة ويمكن غير رسمية منها 60%، ومبادرات جديدة يجب أن نعززها. هذا ما تريده فلسطين، هذا ما تريده فلسطين. ابنا مشاريع صغيرة هي اللي تكبر وهي اللي تشغلها. بدي أحكي ملاحظة مهمة، لما نحكي عن 400,000 عاطين العمل، يجب أن يفهم المجتمع الدولي أن هذا الاحتلال هو مسؤوليته. سكوته عن هذا الاحتلال هو مسؤولية، هو مسؤول عن كل الشعب الفلسطيني وعن قضايانا. هو ما بقدم لنا منح، هو بيقدم على قضية أخلاقية مش عارف يصير هذا الاحتلال فيها. يصير الاحتلال وما بدناش احنا، فاهم علي، يوقف معنا المجتمع الدولي في هذه المساعدات. 400,000 هاي قنابل موقوتة أمنية للمنطقة كلها وللعالم كله. إذا قررت داعش والأجهزة المتطرفة بدها تشتغل في فلسطين، حتلاقي 400,000 مرميين بالشوارع مش لاقيين شغل. هذا كله بهدد المنطقة كلها، مش بس فلسطين. فكروا فيها بالبعد الاستراتيجي الامني. اسرائيل مش المية وكذا وكذا، على اتفاقات باريس وصلوا في هناك يجب التعامل بالمثل. عشرات المنتجات الفلسطينية ممنوع تفوت على اسرائيل، ليش؟ مش لازم يكون في تعامل بالتساوي؟ وين المجتمع الدولي؟ يكون اسرائيل بيطلع الكيش، في بضائع ممنوع نفوتها على اسرائيل، اذا البضائع الاسرائيلية اللي زيها ممنوع تفوت عندنا كمان. هيك يجب التعامل مع هذا الاحتلال بهذه الطريقة. في قضايا احنا يعني بنحكي عن دمار غزة، عن اعمار غزة، اعمار غزة، ثلاث حروب. قالوا لي دمر غزة، اللي دمر غزة هذا الاحتلال والحرب الأخيرة. شو دخل المصانع؟ شو دخل البنايات السكنية؟ وبعدين يلا مجتمع دولي ويا حكومة فلسطينية تعمروا غزة. ليش بنحكي الاحتلال من انه يبغوا يعمر غزة؟ هو يجب ان يدفع هذه الفاتورة اللي دمر فيها غزة. Thank you. شكرا. Thank you very much. This was the last comment in this session. We will continue very shortly. Sorry, we cannot take, but there are many opportunities for discussion during the remainder of this day and tomorrow, so this is not the end of it. I just wanted to say two words about, we have covered very large ground here. I think this has been an interesting session with these three very different perspectives, showing that one can, in a meaningful way, apply a resilience concept in programming here. She'll explain how. The caution against, Dr. Rita, you talked about the sort of dichotomy between enduring and resisting, and what Palestine needs is both, resilience and contains both. And your emphasis on the aspect of agency, the dynamic aspect of resilience and so forth here, very important. And then, in a very concrete fashion, talking about those who are not part of the Palestinian economy, who need to be there, and the young people who have resources but do not find a place at this moment. It's a very risky situation, but also a situation which must be addressed as we are talking about Palestinian development. So thank you very much, panel and audience. And I think next, would you like to tell us what's going to happen? Thank you. Thank you so much, Johan. I will redeem myself and provide you with a half an hour break, coffee break. But before we leave, promptly after the break, we will be breaking into three sessions that are focusing on geography. So after the break, we will be directing and will require your collaboration in going into one of the three. The first one is on Gaza. His Excellency Mufid Hussaini, the Minister of Public Works and Housing, will provide us with the Palestinian government perspective on what is needed to build a resilient Gaza. We will also be hearing from economist Dr. Mohammed Samhouri on the economic constraints placed on Gaza by Israel blockade, the impact of Gaza private sector, and how resilience programming has the potential to transform Gaza economy. Mr. Bashir Al-Rayes will both be moderating and also speaking about his role as a national coordinator for Gaza reconstruction, providing us with an update on the situation and elaborating on how resilience can frame the rebuilding process. On Area C, we will focus on challenging forced displacement, moderated by Mr. Marwan Durzi, the coordinator of the Area C Coordinating Committee. We will hear from His Excellency Hussein Al-Araj, the Minister of Local Government, discussing the role of the Palestinian government in challenging Israel's occupation and building a stronger, more resilient communities. Mr. David Verbom, National Director of World Vision in Palestine, will be giving us the perspective of the international NGOs on behalf of IDA on challenges, needs, and resilience-based solution in Area C. And finally, Judge Musa Shakarne of the Land Dispute Authority will be offering his perspective on overcoming Israeli confiscations and demolition. Our third and third outbreak session, the closest to my heart, on East Jerusalem, will be moderated by Ambassador Ahmed Ruwaidi, who will also be providing his perspective on the challenges to resilience in East Jerusalem. We will also be hearing from Mr. Raed Saadi from the tourism cluster on developing East Jerusalem building tourism under